Et finalement, que sommes-nous si ce n'est qu'une infinité d'infimes? Que seraient les nuages sans les milliards de gouttes de pluie qu'ils contiennent? Que serait la plage, le désert, sans les millions de grains de sable qui s'y trouvent? Que serait le vent sans les milliers de feuilles qui l'effleurent? Que serait la ruche sans les centaines d'alvéoles qu'elle renferme? Que serait la nuit sans les milliards d'étoiles qui la tapissent? Que seraient nos terres sans les millions de graines qui l'embellissent? Que seraient nos mers sans les milliers de planctons qui y vivent? Que seraient nos vêtements sans les kilomètres de filaments qui les tissent? Que serions-nous sans la multitude de cellules qui nous assemblent? Que serions-nous sans les innombrables battements dans nos cœurs? Ce sont là des merveilles, des chefs-d'œuvre plantés dans un décor de rêve, notre terre. La seule et unique que nous ayons. Ce joyau irremplaçable, cette immémorable scène éphémère teintée d'ambroisie. Ce bleu caillou que nous ne saurions recréer. Et cette infime, cette imperceptible beauté dans la nature. Ce minuscule si indissociable du tout, en se répétant, force notre admiration, nous interpelle sur sa genèse. Tout en nous invitant à y vivre avec humilité et dans un état de grâce inégalé.